Asilen kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar peh ding ih, a hmaisa ah Korin kuat khatnak bung 15 cang 3 le cang 4 kha Baibal a kengtu in kan rak zoh ding ih ka run siar ding. Korin kuat khatnak bung 15 cang 3 in ka siar ding. Ka pom ngahmi atu nan hnenah a thupi bik tiah ka phuan sinmi cu hiti in a si. Paul in thawhsalnak thu ah ka pom ngahmi a ti. Amah rori in Khrih thawhsalnak hi a pom hnget felfel ih, cule cuih a pommi kha midang hnenah a theihter sin, a phuang sin. Hleice in Korin khua ih zumtu pawl hnenah hitin a ti. Ca Thianghlim sungih nganmi vekin Khrih cu sualnak ruangah a thi. Khrih cu kan sualnak ruangah a thi. An phum ih Ca Thianghlim sungih nganmi vekin ni thumnak ah thawhter sal a si. Baibal in uar zet ih a run relmi cu Khrih cu a thi a ti mei lo ih, Khrih cu thil pakhatkhat ruangah a thi khal a ti lo ih, Khrih cu kan sualnak ruangah a ti ruangah aiawh thihnak kan hrangih a tuarnak a rel ih, phum in a um ih, Ca Thianghlim sungih nganmi vekin ni thum ni ah thawhter sal a si. Hmunkhat kan siar peh ding. Matthai bung 28. Matthai bung 28, cang 5nak. Vancungmi cun nunau pawl hnenah, "Ṭih hlah uh, thinglamtah parih an thahmi Jesuh nan hawl ti ka thei. Hinah a um lo, a rak sim cia bangtukin thihnak ihsin thawhter sal a si zo." Ka nolh sal ding. "Ṭih hlah uh, thinglamtah parih an thahmi Jesuh nan hawl ti ka thei. Hinah a um lo, a rak sim cia bangtukin thihnak ihsin thawhter sal a si zo." Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami kan sungzate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan thupi kha Jesuh ih thawhsalnak thluasuah, Jesuh ih thawhsalnak ruangih kan comi, Jesuh ih thawhsalnak ruangih kan neih theimi, Jesuh ih thawhsalnak zumtu kan sinak ruangih kan dinhmun pawl sunglawi zet tuihsun ah hin kan zohkhawm ding a si. Cumi kan feng theinak dingah ziang a ṭul ti si len, Jesuh a thawhsalnak ih a sunlawi zia thei dingah cun, Jesuh Khrih rak thosal lo bang ta sehla ziang kan si pei ti theih feng a ṭul. Phun 10 ong cio ciang ah khin a bang aw lo thei zet. Kai ve rero ih on ih ong thei dah lo, voi khat on lo, voi hnih on lo, voi thum tiang bei rero a sawng khal ih um rero ih ong thei lo pawl an von on ah khin thil pahnih an khansa. On lo ih a rak har zia kha mi hmuhsuam, mi sete, phun 10 ong thei lo nu, phun 10 ong thei lo pa ti ih, anih cu ziang a si khal le phun 10 ong lo pi timi dinhmun in phun 10 a ong timi, ka ong timi an von khansa dan hi a danglam ngaingai. Ong cio cio hmanah khan hiti in cathiam keel ih, phun 8, phun 9, phun 10 ong so vivo thiam zet pawl an lungawi viau ko nain, annih hrangah cun ca an thiam ruah pung hman thil vek a si. Cathiam lo zet, ong tlak khal ih ruat aw lem lo, ong thei khal ih ruat aw lem lo, co ban ding khal ih ruat lo in a von phih, a von phih, kum 2, kum 3 a sun hnu a von on ah hin cun lungawi dan khi a dang ngaingai. Kan ram khalah cabu lar zet pakhat a rak um. Kha kha cu ka von tam ding, kha lamah kan thinlung a feh hla tuk pang ding. Khatiang sisehla, phun 10 sual ih on hlawhtlin zia mi pakhat in a rak ngan ih a siar thiam lawlaw, khatiang ka von tam ding. Ruangah tuihsun ni ah Khrih ih thawhsalnak ih a sunlawi zia le thluasuah kan comi kai ngah dingin thosal lo pang sehla, Khrih thawhsalnak timi um lo sehla, ziang si kan hrangah a poinak? Korin kuat khatnak bung 15, cang 13 in cang 19 tiang khi nuam naite na von siar a si len, phun riat lai rori Khrih thosal lo pang sehla, ziang kan bang ding timi kha fiang takin Paul in Khrih thawhsalnak hi a sunlawi zia le a thupit zia a tarlannak ah a sim. A hmaisa bik ah kan hmuhmi cu Korin kuat khatnak bung 15, cang 13nak ah ziang kan hmu ti si len, 16nak thawn mithi thawhsalnak, zumtu a si len zum lotu thawhsalnak timi hi Khrih thosal lo sehla a um lo ding. A pahnihnak ah, cang 15nak ah, cang 14nak ah, Khrih hi thosal lo sisehla, gospel timi thuthang ṭha tuisun hi kan sim le kan phuanmi, kan sawm awk rero mi pawl, apostol pawl khal an rak simmi hi sim ding zianghman kan nei zik lo. Leilung tlun history thuanthu timi hi thuanthu sia in a cem ding, thuthang ṭha timi um lo ding. Cu si in Korin kuat khatnak bung 15 cang 15nak ah Jesuh Khrih a thosal a titu hmuahhmuah khal thuphan per ah kan cang ding. Ruangah Jesuh Khrih a thosal a si ti ih a simtu, a phuangtu pastor, saya, evangelist kan zate khal hi rintlak lo thuphan per, thuphan phuangtu kan si ding. A palinak ah cang 17nak kan hmuh salmi cu Jesuh Khrih kan zumnak hi a lak umze nei lo a si ding. Biaknak dang pawl thawn danglamnak zianghman nei lo kan si ding. An bang aw cekci ding, annih khal an Pathian an zum ve, an Pathian thu an thlun ve, asinain annih cu an Pathian pawl kha an thawhsal nawn lo ruangah kannih khal Jesuh Khrih thosal nawn lo sehla, Jesuh kan zum kan ti khal le a lak a bang aw thluk. Cu kan zumnak khal a lak umze nei lo ah a cang tinak si. Ruangah Jesuh Khrih a thosal, a nung timi hi kan hrangah a man a khung tuk. Ka pek hrih ding cang 18nak ah zumtu thicia fehliam zotu pawl khal ruahsan ding nei nawn loin an hloral ta ding. Curuangah thukam hlun in siseh, thukam thar ih ruahsannak thawn kan tong aw sal ding kan timi hmuahhmuah khi bumawknak men, thuanthu roling kan rel vek men ah cang ding. Khrih thosal nawn lo sehla, a liam ciami rak feh ciatu pawl khal kha an thosal nawn lo ding. Cumi kha cang 18nak ah an thosal nawn lo ding ih, cule ruahsan ding khal a um nawn lo ih, ruahsannak khal a hlo ding. A pariatnak ah cang 19 kan hmuhmi cu Khristian zumtu zate hi bummi kan si ding ih, leilung tlunah mi zaangfah um bik kan si ding. Bummi tomtawhlop kan si ding. Curuangah Khrih hrang ih nun, vanlam ruahsan, vanlam cuan kan timi zate kan peknak, kan ṭuannak hmuahhmuah hi bumnak thu men a si ding. Thuphan lo lakah a cang thluh ding. Ruangah kan ruat rero a si len, Khrih thawhsalnak timi hi ziangtluk a thupi ti si len, kan zumnak foundation, a ṭhumawknak hrampi si. Kan biaknak hmuahhmuah thukham thar a siseh, ziang hmuahhmuah ih a ṭhumawknak a si ih, himi hi kan nunnak ah Paul khal in ka pommi hi nan hnenah ka lo sim sin a ti. Zumtu pakhat dinhmun in fek zet, hnget zet in hi Khrih thawhsalnak hi kan nunnak ah fengnak a um tengteng a ṭul. Ziangahtile cumi cu kan zumnak hrampi, kan hnaṭuannak hrampi, kawhhran kan timi ziang hmuahhmuah khal a hrampi si. Kawhhran kan ti rero mi tla hi Khrih thawhsalnak um loin um thei lo. Thlarau Thianghlim hnaṭuan kan timi tla hi Khrih thawhsalnak um loin a um thei lo. Curuangah a thupi tuk. Hiti in malte ka von pet hrih ding. Bible hrimhrim tla hi Khrih thosal lo sehla ziang si, pom tlak lo, sual thla lellel a si ding. Bible sungih Jesuh ih nganmi thu le hla a cangvaihnak zate tla khi thuphan thluh a si ding. Ruangah von ruat rero sehla a rak thupi tuk thawhsalnak timi hi. Ka sim peh hrih ding. Khrih dungthluntu pawl, hleice in martar ih a thitu pawl le an tikcu caan hmuahhmuah Khrih hrangah a hmangtu pawl khal kha Khrih hi thosal lo sehla ziang si, bummi an si ve thotho. Cu kan zumnak timi le kan Khristiannak timi le Thuthang Ṭha, evangelism, missionary kan timi, peknak kan timi a zate kan cangvaihnak hmuahhmuah hi lolak zero a si thluh ding. Cu Khrih thawhsalnak timi hi kan nun hram a thoknak a si. Khrih thawhsalnak timi kan zumnak foundation a si. Khrih thawhsalnak timi cu Thuthang Ṭha ih a muril taktak khal a si. Far Laitlang ah kan nei ṭheu ih kannih kan khua khi far a um ih kan khua kiangkap ah khin thingcang ti pawl, siallam, saek ti pawl khi far an nei lo bang. Kannih phunte khin far rawn hmun pakhat kan nei ih kan nauhak lai ahcun tui, meifar a phunphun hi tawk ih kan van ṭheumi, birthday ih kan van ṭheumi ti vek tete pawl khi a um ban hrih lo. Khi malte kan hung upat deuh hnu lawngah kan hmu ban. Cumi ah kan hmanmi cu ziang si ti len, khai far ih a laimu ril kha si. A tlun khi cu a alh, alh, alh cem mei, asinain khinah a sung muril kha cu hitiin kan von vang ih rei tak kha a cem meimei lo. Cuvekin Thuthang ṭha kan Khristiannak, kan biaknak hmuahhmuah, kan ṭuan, kan cangvaihnak ziang hmuahhmuah a muril taktak, a sung muruk a ṭhumawknak cu Khrih ih thawhsalnak hi si. Cun a tuihsun ni ah hin a thupi tuk ti hi kan thinlung ah um sehla, curuangah kawhhran hmaisa pawl khal hin an rak thupiter tuk ih tuihsun ih Sunday kan hmanmi hi zarh khat ih ni hmaisa bik a si. Cucu Khrih thawhsal ni a si ih Khrih kha thihnak neh in Pathian nung a si zia a lanternak hi a thawhnak ni kha cingkeng ringring dingah Sunday zingah, thosal zingah a hmaisa bik ih zarh hmaisa bik ni zumtu Khristian pawl khal an rak tonkhawm awknak sal a si. A thupi tukmi si. Le khatiang kha von si hrih sehla, Khrih a thawhsal ruangah a si len ziangha kan co? Khrih a thawhsal ruangah tamtak kan pumpak ih nunnak ih thleng awkmi ummi hmuahhmuah tla ih Khrih thawhsalnak zat ih kan comi si. Rel ding tam tuk um ding nain thu thum tuihsun ah focus deuh in ka run rel ding. A pakhatnak ah Khrih a thawhsal ruangah ziang kan nei ti si le Thuthang ṭha zum ding le sim ding kan nei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Khristian lawnglawng hi van thleng ban Thuthang ṭha neitu kan si. Biaknak dang hrimhrim in hi Thuthang ṭha an nei lo. Biaknak leilung tlunah tampi a um asinain an pathian pawl hmuahhmuah thlanmual ah an thuanthu a cem thluh ih thlanmual ral kai thei zohman an um lo. Thihnak in a uk a neh thluh asinain kan Pathian lawnglawng Jesuh Khrih cu amah a sim cia vekin thihnak neh in a thawhsal tikah anih cun Thuthang ṭha tuihsun ni ah hin in sum ih, cuih thihnak neh a thotu Jesuh a zumtu, a pomtu, a cohlangtu hrangah sual ngaidamnak, thiamconak le Pathian fa si theinak kan nei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bible kan von zoh a si len, thlan sangka a ong aw. A Bible ka von siar a si le kha pawl kha a sau tuk ding ruang ka duhnak zawn te ka ron siar ding ih, thlan sangka a ong aw, thlan a kawlawng. Amah tuamnak puante lawng thlan sungah an hmu. Vancungmi pawl in, "Hitawkah a um nawn lo," tiah Matthai bung 28 cang 5 ah khan an sim. Nunau pawl thlan ah an va ih thlan kawlawngpi lawng an va hmu. Mary Magdalene anih khal a hmaisa bik kan Bawipa Jesuh Khrih a phuansuah awknak nu si. A hnenah kan zoh a si len anih khal Mary Magdalene, James ih nu Mary le Salom zing thlapitte ah annih kha thlan va hmaisa bik an si. Annih hnen khalah thlan kawlawng thotho an va hmu. Cu kan zoh a si len Bible ah hin Jesuh Khrih misual kan hrangah a thi, phum in a um ih a thosal a timi hi. Cumi ih zal ciah ahcun misual kumkhua ih Pathian ih hremnak a tongtu ding, hremhmun hmabak le Pathian ral ih a cang zomi kha, cuih a thawhsalnak zarah a thawhsalnak a zumtu hmuahhmuah kha Pathian fa si theinak, Pathian ih ngaidamnak cotu ah, sual zalennak cotu ah Pathian in Jesuh Khrih ah in phuansak a si. A va sunglawi ve. Hitiin von sim sehla, Thuthang ṭha timi hi Pathian lam hoi zawng lawng si loin, leitlun lam hoi zawng khal in a phunphun in sim dan a um ding. Cucu thuthang lungawi um a si ual, cucu thuthang ṭha a si ual, ziang maw, kan zu en kan tluang, hmaikar kan feh ding, ti vek. Minung dan in, kan hnaṭuannak ah boss in ka thlahlawh in kaih. Minung siarnak ah, a si lo len, ram pakhat, hmun pakhat ihsi in, phone ṭha tak in leih, ti vek tla thuthang ṭha. A si lo len, hmun pakhat khat thil dangdang ihsi in, leilung tlun tahnak ah, minung ih kan ruah ban hnak ih leng deuh in kan co ban ding kan ruah lo thil ṭha tampi kan hnen ih a ra thlen tikah mi in sim tikah ai thuthang ṭha, thuthang lungawi um a si ual kan ti. A dik. Amah lawngte cu minung ihsi a suakmi, minung ih kan pek le kan zem awk theihmi Thuthang ṭha hmuahhmuah cu leilam thil lawng a si, thlarau lam nun a tham ban lo. Pathian hnen ihsi a rami Thuthang ṭha cu Jesuh Khrih a thi ih misual hrangah phum in a um ih a thosal timi hi a si. Cui Jesuh Khrih a thawhsalnak thu cu zum tahratin ka hrangah ti a cohlangtu cu hi lei Thuthang ṭha lan in, van Thuthang ṭha Pathian hnen ihsi ra a si ruangah Pathian minung ngaingai si theinak kan nei. Good Friday tiangah hin kan thuanthu cem sehla ziang kan bang pei. Mani mei ah khan Good Friday kan hmang ih kan Bawipa Jesuh Khrih in kan hrang ih a tuarnak, kan hrang ih a pek awknak ruah rero ah hin cun a mak rori si. Pumpak kan nunnak hrangah Jesuh Khrih ih tuarnak le kan hrang ih a pek awknak hi midang hrangah siar loin ka hrangah ti rori in Bible catlang pawl kan siarmi tla kha keimah ih hrangah von ti sehla a mak si. Pumpak mi pakhat dinhmun in Jesuh hnak ih lei dan khalah in duhdawttu, in ngaidam thei, in zoh zun paih le in ngaihsaktu hi pakhat hman an um lo. Kan nu le kan pa, kan u le nau, kan rualpi ṭha bik khalin cu pawl hmuahhmuah hnak khalin in ngaihsaktu bik hi Jesuh Khrih si. Amai duhdawtnak sungah hin kan tlem thluh. Good Friday a tuarnak, misual hrang ih a nunnak hlan dingin a rung ih sualnak nei lo rori kha misual bangin, mi ṭha lo bangin a thiamthu khal a rel thei ko, van ih vancungmi khal a ko thei ko nain duhdawtnak ruangah zianghman thiamthu rel loin kan sual a phur ih kan tuar dingmi Pathian thinhengnak hmuahhmuah a in ih a taksa hrimhrim khal duh ding tlak um nawn lo ko rori in vuakdurh thling le hmahnai in a khat ih, asinain cu pawl hmuahhmuah a tuar tikah kan hrangah vuivai rih loin nan hrangah ka hlan tiin a nunnak kha kan hrangah a pe. Asinain cui Jesuh Khrih a thihnak tiang ciah khan thosal timi hi Bible ah um nawn lo ta sehla, a thuanthu cu a vong mawi viau nain cumi khan rundamnak a famkim lo si. Calvary Cross parah Jesuh in ka ṭheh zo a timi ciah kha Pa in a nemhnget ih, Pa ih a nemhngetnak cu ziang maw? Thosal ni a kaihthawh ciah khan Jesuh in misual hrangah sual man leiba ka rul thluh zo, a ṭulmi zate rundamnak ka tuah ṭheh ti a au ruangromi kha Pa in yes a ti, aw a si a dik a ti ih thihnak neh in a kaihthawh ciah khan rundamnak famkim in tuahsak thluh zo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan zate sualnak biakinn lam a thleng thei deuh, a thleng thei lo deuh, peknak hi a ṭang thei deuh, a ṭang thei lo deuh, tui sual ih a um rero, sual ih a khihmi, sual sungah a tang rerotu na hrang tiang, ka hrang tiang hin Jesuh in a ṭulmi zate rundamnak in tuahsak thluh ih tu ahcun cumi pawl hmuahhmuah cu thlan ah phum hlo thluh in sual tel lo nun thar in tuah hin a tho zo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu tuisun ni ah ka ta a si. Cui thosal Jesuh Khrih cu keimah i rundamtu ka Bawipa a si tiin na zum, ka zum, ka cohlan a si ahhin cun tu rori hi kan hrangah van member si theinak, Pathian mi si theinak, Pathian fa si theinak bangran in kan co thluh a si. Korin kuat khatnak bung 1 cang 30nak ah, asinain nannih cu amai zarah a ti, Khrih zarah, Jesuh Khrih ah nan um. Pathian ih ta anih cu kan hrangah fimnak, dinfelnak, thianghlimnak le tlennak ah tuah a si, a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Jesuh Khrih cu thihnak neh ih thosaltu cu keimah ih hrangah a si tiin na pumpak in na cohlang a si ahcun, mi aa tak kha Jesuh in Pa Pathian lo zoh ruangah mifim tiah a lo ti. Mawhnak nei, sualnak nei, thiam lo comi kha Jesuh Khrih in a lo zoh ih thiam co, mi luat, mi ding, mi fel tiah van a cozah in a lo puang a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Nangmah ah si lo, Jesuh Khrih na zum ih Jesuh Khrih par ih na ṭhum awknak, Jesuh Khrih in Pa ih a lo zohnak in a si. Cu lawng a si hrih lo. Kan zoh peh a si len, thianghlim thei lo, thurhnawm bal fiamfiam, minung lam hmuh dan khalah mi an lo ngaih lo le mi an lo huat cu thuhran, mah rori khal hawm thaw duh khawp aw lo, a kei tak ko, kei misual mi ṭha lo a titu thianghlim thei hlenghleng lo khal kha thianghlim in phut nawn lo ih Jesuh Khrih thianghlimnak kha na thianghlimnak tiah Jesuh na zum le ve tein Pathian in a lo cohlan sak si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Aw, cui Jesuh ih ṭuannak, cui Jesuh ih thawhsalnak cu kan hrangah hin thuanthu ngai nuam, thuanthu nin theih lo a si. Pathian duhdawtnak ruang a rung cang suakmi si, a va sunglawi ve. Tlennak hrangah tuah a si. Rom bung 4 cang 24, 25 kan zoh a si len, Jesuh kan Bawipa thihnak ihsin a thoter saltu Pathian kan zumnak thawngin miding ih cohlanmi kannih hrang khalah ngan a si ve. Jesuh Khrih hitawkah thihnak ihsin a tho saltertu Pathian kan zumnak thawngin miding ih cohlanmi kan hrangah ngan a si ve. Miding ih cohlan kan si theinak, Pathian hmai ih kan tlin theinak hi kanmah ih tuah, kanmah ih ṭuan a si lo. Kan tuah ṭuan ding khal sete khal in tan ta lo ih kan tuah ṭuannak khal in Pathian lung kan awiter thei lo ruangah kan sual man le kan tuah dingmi zate tinti hrik tiatte khal tang nawn loin a zate in a man in peksak ih sual tel loin nun thar in kan hrangah a tho zo si. A va sunglawi tak em. Cutawkah cu a zumtu cu kan dingfel theinak dingah ti Pathian hmaika ah thiam kan co theinak dingah kan sualnak ruangah thihnak ah thlenter a si. Pathian thawn kan remawknak dingah le thiamcoter kan sinak dingah nunnak ah thawhter sal a si. Thiamcoter timi hi thuṭhennak zunglam ṭongkam a si. Ziang vek ha ti si len, thiamcoter timi cu a sual a mawh, hremnak co ding, tong ding nu pa rori kha thuṭhennak zung in a maw lo, a sual lo, palhnak zianghman a nei lo ti ih thiam a cotermi kha si. Cumi kha kannih khal kan zate hin taksa dan ih mi to lem lo khal tluksiatnak ruangah sinak ihsin tuahnak khal in mi a lenglam ih va sual le va to ciamco kan si lo hmanah thinlung lam tal in minung hi thuphan per, mi hrokhrawl, mi ṭha lo kan zate in keimah tel in zo vek khal Pathian hmaika ah sual thiam lo co kan si. Asinain paihmai thiam kan cosal theinak kha kan aiawh ih Jesuh Khrih a tuarnak ruangah le in tuahsak ruangah a si. Kan tuah dingmi zate Jesuh in pailam ah in tifelsak ruangah Pathian hmaika ahcun mawh nei lo ah thiamco miding ah kan cang a si. Ruangah himi hi tuisun ni ah Thuthang ṭha timi leilung tlun mikip kan fale in siseh, kanmah in siseh, khawvel in a ṭulmi thu a si. Hlaphuahtu pakhat cun a sunglawi tuk Thuthang ṭha kannih hrangah mi nauta bik dinhmun sangah in tuahtu ding. Kannih Laimi tla hi ka ruat ih Pathian hi nei lo sehla kan dinhmun tuah hin milem hmaiah kan kun lun lo men ding tin ka ruat. Pathian kan nei hi leitlun dan ahcun kan lian un au ciamco cu a si lo ding. Piahtana harsatnak tong lovin leilung tlun ah kan um ding ti khal a si lo. Asinain Pathian kan neihnak ih ruangah le Pathian kan theihnak ih ruangah hin nun man nei zet le mi sunglawi zet kan si. Taksa dan rori khalah thiangfai vervi te kan um theinak le tui dinhmun kan thlen theinak hi Thuthang ṭha ruangah a si. Mi nauta zo vek mi thurhnawm khal cui Jesuh Khrih a thihnak, phum ih a umnak le a thawhsalnak cu zum ih ka ta ti a cohlangtu cu Pathian in kan thuanthu hlun hmuahhmuah in malhsak ih, in phum hlauhsak ih, amah thawn thuanthu thar, thuanthu mawi in ngansak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Duhdawtmi unau, curuangah a rak thlirtu lakah tuisun ni thosal ni timi hi Thuthang ṭha kan Bawipa Jesuh Khrih in kan zate hrang in tuahsakmi a si. Thuanthu thei in thei men lovin nangmai nunnak rori ah Jesuh Khrih tuisun rori kha Bawipa ka lungawi, ka nunnak in nei aw tin zum dingah ka lo sawm si. Thuthang ṭha a theitu nang le kei khal pastor, evangelist kan si kher a ṭul lo. Kanmah le zawn ah Thuthang ṭha kan neihmi phur dingah ṭuanvo kan nei ve a si. A pahnihnak ah ka feh peh ding. Jesuh Khrih thawhnak ruang ih, a thawhsalnak ruang ih kan cosalmi Thuthang ṭha cu ziang si? Amah a hmu ngahtu le a co ngahtu ih nunnak ah maksak em em in lungawinak, hnangamnak le ralṭhatnak a thleng sal ṭheu si. Cumi cu khuitawk ah a fiang ti si le, dungthluntu pawl nun ah khan a fiang nasa. Dungthluntu pawl lakah Jesuh Khrih a thawhsal hlan le khati ih a thih hlan, kan hrang ih a tuar hlan le a thawhsal hnu ih an nun khi pahnih in ṭhen a theih si. Peter hman kan theih si. Midang in lo phatsan thluh khal sehla, kei cun ka lo phatsan lo ding. Na thihnak rori ah ka thi ding. Amah le mah a rin aw ve zet ho kho. Peter hi dungthluntu lak khalah an hotu bik a si. Asinain kan zoh a si len, kan Bawipa an von kai ih minung lamdan ah dinhmun se bik pittawp a thlen ah khan cun voi thum rori arkhuan hlan ah a phatsan ti kan thei. Asinain kan von zoh peh a si len, Peter ih thuanthu cutin a net lo ho kho. Peter ih thuanthu kan zoh peh a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu ah dungthluntu pawl an hnen ih a vong lang hnu ahcun kan zoh ding. Tirhthlah bung 2, Tirhthlah cabu hmuahhmuah khi rang bik ih Jesuh Khrih a thawhsal hnu ih dungthluntu pawl mit rori Jesuh a hmu ngahtu pawl ih cangvaihnak a si. Ṭihmi an nei nawn lo, lungawinak in an khat ih an nunnak kha hnangamnak in ziangvek karlak khalah a siatsuah thei lo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Mak tak si Tirhthlah cabu khi kan Bawipa Jesuh Khrih a thosal ih thu a pe, van ah a kaisan, an mit rori in an hmu, an thei fiang, cutawk ih thil cangmi a si tikah hin ṭih hrimhrim an nei lo. An nunnak hi ralṭhatnak, lungawinak, hnangamnak in a khat si. Emau lamzin dungthluntu pawl hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu ah hin mak zet pakhat ummi cu thosal taksa, thosal nun theithiam ding khal hin Pathian ih zaangfahnak hi kan ṭul ti hi ka nunnak ah tumpi a lang. An Bawipa Jesuh Khrih a si, a aw khal in kai thei lo. Emau lamzin ah dungthluntu pahnih khal kha an feh. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih thihnak thu kha an rel rero. Mi ṭha zet a si nain si kho. Jesuh in a thawhsal hnuah a hei dawi man ih, "Ziang thu so maw nan rel?" ti, "Ai, na va aa ve, na thei lo maw?" A tawi zawng ka run rel ding, khatawk ka vun cam rel le a sau tuk pang ding sermon. Cutin kan hnenah cam aw ti Jesuh Khrih an sawm ih a cawl ih cule sang a phel. Thla a von camsak ih culen Jesuh Khrih kha a hlo. Asinain Jesuh Khrih a hloh rualrual in an hnenih a run phuan suak hnu ahcun a zu kan Bawipa a si si maw? Kan hnenih thu in sim le in ruah ah khan kan theithiam lo nain kan sungah hin a ziang titi in masi tongtham in kan um a si an ti si. Kan zoh a si len a thawhsal hnu khalah dungthluntu pawl nunnak ah Jesuh Khrih a thosal a si ti fiangte an theih lo ahcun ningṭih thlaphang in an um lai a si. An lungkhal a awi ngam lo. Mi pakhatkhat an sim hmanah an nunnak kha vaivuannak ṭihnak in a khat. Luk bung 24, cang 36 in 49 kha malte ka von siar ta duak ding. Hitawkah dungthluntu pawl Dungthluntu pawl hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih a langnak thu kan hmu ih, mak tak si hitawkah tui Emau lamzin ih mi pahnih kha dungthluntu pawl hnenah an ra ih an ra sim ih an zum lo. Cang 36nak ah, Luk bung 24 cang 36nak ah, an pahnih in lamzin ih thil a cangmi pawl thu dungthluntu dang hnenah an rel rero lai ah hmakhatte ah an lakah Bawipa cu a rung ding ih nan hnenah daihnak um seh. Pathian hin a fale kan nunnak ah hin ziang thu khalah donhar ih kan um hi in siang lo. Dungthluntu pawl ih an tuarnak, an ruahsannak a hlomi, an kekkuainak zate hi Pathian a thei thluh. Curuangah hnem an ṭul, bom an ṭul, tham an ṭul ti a thei ih Jesuh cu dungthluntu an hnenah, an lakah a rung lang. Nan hnenah daihnak um seh a ti. Asinain cang 7 khi zoh hnik uhsi. Mithla kan hmu tiah an ruat ih an ṭih ngaingai. An rak ruat ngam lo. A thosal ngaingai ding kha an zum thei lo. Mithla, muthla an rak ruat. Asinain anih in, "Ziangah so nan thin a phan? Ziangah so nan thinlung sungah rinhmainak a um ciamco? Ka kut le ka ke tla hi zoh hnik uh. Keimah sokhaw ka si, i tham uhla nan thei ding, ziangahtile mithla cun ruh le titsa a nei lo. Kei cu ka nei ti in hmu a si," tiah a ti. 40nak ah cutiin a sim ih a kut le a ke tla cu a hmuh hai. An zum thei thotho lo, a ti. Buaithlak tak si an thinlung ah hin, ziangahtile mithi thosal hin rak um dah lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih champion nehtu a si. A dungthluntu pawl hnenah, "In tham uh," an ti, an von tham. An zum thei thotho lo ti hi tawkah ka ruat rero ih, aw, hi vek hin si ding kan nunnak ah hin. Voi tampi cu Pathian ih kutcak hi kan hmuh tam tehreng thawi, buainak fate takte a rung um tikah hin hi zumnak nei lo vekin kan ṭih, kan thlaphang, Pathian ah kan vui lohli ṭheu. Jesuh in a bia rero nain an theithiam thei lo, an zum thei thotho lo. A dungthluntu pawl hnenah siseh, a thawhsal hnuah hin an theih ding, an hnenih a phuan suak lo ah hin cun Jesuh hi a dungthluntu rori hmanin an kai ngah thei lo. An zum thei thotho lo. An lung a awi tuk ih an mang tla a bang tuk fawn. Curuangah anmah cu, "Hinah ei ṭha ziangtal nan nei maw?" tiah a sut. Annih in nga pumkhat suan cia an pek ih a lak ih an hmuh hngan ahcun a ei. Thosal, Jesuh Khrih thosal taksa cu ziang vek a si ti si len, thli men a si lo, muthla a si lo. Tham theih a si ih thosal taksa a si ih rawl khal ei thei. Cuvek tikci khan nang le kei khal kan kumkhua, kan van nun taksa a si leh ding. Hi lei taksa ih kan um hrih sungah cun a na thei, a ṭawnṭai thei, a thi thei kan si nain, thosal taksa, Jesuh taksa cu tham theih a si ding, asinain rawl khal ei thei ding, miruak men a si lo. A sunglawi zetmi Jesuh taksa vek nun kha si ding. Cumi cu a fengnak dingah anmah tetti hrangah an mit hmuh rori ah nga kha a von ei. Cutawk kan hmuhmi cu pakhat, an lung a awi tuk ti kha si, an lung a awi tuk. Nunnak khalah dungthluntu pawl kha ruahsannak an hlo ih, hrekkhat tla cu an hnaṭuan keel ah tla an kir sal a si. Piter pawl nga an va kai sal ih, kan Bawipa Jesuh Khrih in a va pan hai ih, muthla an rak ti thotho. Buaithlak tak si. Asinain kan zoh a si len, keimah ka si ti an hnenih a phuan suak awk ih, Jesuh a si ti fiang tak ih an hmuh le an theih feng tikah an nunah lungawinak a um ih, an nunnak ah hnangamnak a um ih, an nunnak ah ralkhatnak in a khat ci a si. Jesuh Khrih nunnak rori hmuh feng, theih fengnak tlunah hin lungawinak a um ih, hnangamnak khal a um ih, ralṭhatnak khal a um a si. Hitawkah kan zoh a si len, an hnenah cun, "Nan hnen ka um lai ah ka sim rero mi cu hi thil pawl hi so khaw, Mosi Daan cabu sung, profet pawl ih nganmi cabu sung le Sabbath Saam cabu sung ih keimah ih thu an rak nganmi pawl cu a kim ṭheh a si," tiah a ti. 46nak ah an hnenah an nganmi cu hihi a si, Messiah cu a tuar pei ih a thih hnu ni thumnak ah a tho sal ding. Johan bung 20nak, cang 24, 29 ah Thomas in a zum thei lo. Dungthluntu dang pawl cun an zum zo. Kei cu ka zum thei lo lawlaw, keimah rori in a hmasi ka hmuh ih ka kut ih cuih a hmasi cu ka tham lo ahcun ka zum thei lo a ti. Kan Bawipa in Thomas a um lai ah an hnenah vung lang sal lala. A netnak ah, "Thomas, ra awla, ka kut hi ra zoh awle, na kut kha ron suh awla, ka hmaphe hi hon tham aw," a ti. Thomas in a timi cu, "Ka Bawipa, ka Pathian," a ti. "Ka Bawipa, ka Pathian," a ti. A thawh sal hlanah dungthluntu rori a si ko nain fiang takin a thosal timi amah rori a hmuh hlan kha cu a zum thei lo. Ka Bawipa, ka Pathian a ti. Cule veten Thomas i nun a history kan zoh a si len, a nun thuanthu hmuahhmuah dungkir nawn loin Pathian hrangah ropi takin a caan neta bik tiang a hmang si. Hi dungthluntu pawl i nun kan zoh a si len, anmai nunnak ah hin a phunphun harsatnak an tong ve si. Jesuh dungthlun peh ding hman hin thusuhnak anmah um rero si. Asinain a thawhsalnak, a thawhsal hnuah an hnen i a phuan lak awk i keimah rori ka si ti i an theihthiam ding an hnen i a lar awknak cun an nunnak ihsin ṭihnak a dawi hlo thluh i Tirhthlah bung 4 ah Peter le Johan an ralṭhat zia tla khi a mak tuk lawmam. Phatsantu rori kha ziangtin maw? Kannih cun kan mit i kan hmuhmi le kan hnai kan theihmi thu hi sim lo le rel lo hrimhrim in kan um thei nawn lo. A hlan i relh rero, tlan rero, in thei pang kei timi pa kha Pentecost ni ahcun thu a simi nikhat thil thu rori ah 3000 an piangthar cu teh. Tirhthlah bung 6 bung 7 kan zoh a si len, Stephen hmaisa bik martar a si. A thih zik tiangah ka pa, ngaidam aw, an tuahmi an thei lo. Khrih hrang i thih kha diriam setset, ṭihnak sete khal nei loin a pahtlang a si. Ruangah kan zoh a si len, Bible sungah hin thosal Jesuh Khrih nunnak rori dungthluntu pawl khal in an von hmuh feng le mi dangdang khal in pehzom awknak an von neih feng ah hin cun an nunah lungawinak, hnangamnak le ralṭhatnak himi pawl hi ṭhen theih loh rori in a thleng cih cutco a si. Cu tuisun ni khan ah hin cumi cu kan ṭul zetmi si. Bawipa, na thosal huham thil ti theinak fiang tak i lo hmu sinsin thei dingah hin ka hnenah phuang suak aw, in zir aw, in theihter aw kan ti hi a ṭul si. Mary Magdalene khal hi James i nu Mary thawn, Salom thawn, annih kha zing thlapit ah Mark bung 16 kan zoh, cang 1 in kan siar thla si len, thlan ah an va feh, rimhmui culh dingin an rak timtuah cia thluh, an rak lei cia thluh. Mizan sun hi tawk i thlacam khawmnak ah tla tawite ka rak sim i, cutawkah lamlak i an ruahmi cu ai thlan zo so in ṭhawn sak ding. Hitawkah zihmui a um zo, ziangtin so ti khuaruahhar an um lai ah thlan an va thleng cu thlan sangka ṭhawn sak in a rak um cia. Cule vancungmi in, "Zoha nan hawl, nan hawlmi ka thei, hitawkah um nawn lo, a thosal," ti. Asinain Matthai le Mark, Luke, John hitawk i malte an ngan dan bang lo mi te um. Mark i ngan khum dan hi ka duh tuk. Mark i ngan khum mi ahcun vancungmi in rak sim ko nain kha an lung a awi ko nain ṭihnak in an khat i zohman an sim ngam lo a ti. Ziangahtile rinhlelhnak malte cu a um lai ko si men thei. Kan von siar thla peh vivo si le Mary Magdalene hnenah a ti. Jesuh a hmaisa bik a rong lang a ti. Mary Magdalene hnen i a rong lan le vete in dungthluntu pawl kha sim awla Galilee ah ka tong hai ding. Cumi Jesuh fiang tein a ton a hmuh ngah le vete in a ṭihnak thlaphannak hmuahhmuah cu ar kho khuh awn i zangvuar vi ding vek hin a nunnak i a ṭihnak a phannak hmuahhmuah a hlo thluh i a tlan tur ta i Jesuh Khrih a thosal a si ti rori kha a sim a phuang a si. Ruah kan nunnak ah hin Pathian thu i ralṭhatnak, Pathian hnaṭuannak i ralṭhatnak, kan nun i harsatnak phunphun pahtlang ding i cahnak nei ding hin hi thosal Jesuh Khrih in tongtham non leuhleuh hi kan ṭul a si. In tongtham non leuhleuh hi kan ṭul a si. Dungthluntu pawl khal kan zoh a si len a thawhsal hlan i an pehtlai awk lawng a si lo. A thawhsal hnuah an zaten Jesuh a hnenah a lar sal, an pehtlai aw sal thluh si. Ruangah cumi fiangmi cu Khristian ka si i, a tiin Khristian sinak zawngin kan nauhak lai sin Sunday school ah kan kai i thuanthu thei i Jesuh Khrih kan rak theih le cuti vek khati vekin a si ti lawng hi a rak tawk lo. Kan pumpak nun rori ah hi thosal Jesuh Khrih duhdawtnak, thiltitheinak, Pathian a sinak, a thianhlimnak, a huham, a ziangkim hi kan nunnak kan tonte a ṭulmi si. Curuangah Jesuh Khrih ka zum ti lawng khal a tawk nawn lo. Cuih na thawhsal huham thiltitheinak cu in pe aw, in theihter aw kan ti leuhleuh hi a ṭul si. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 14 cang 15nak ah Paul in hitin, hi kan Bawipa Jesuh Khrih thosal huham hi Paul hin a thupit zia hi a kai ngah nasa. Hitin a run ṭong suak, ziangahtile Khrih ih duhdawtnak cun in fial hrimhrim. Ziangahtile kannih cun hitin kan ruat, mi pakhat cu mi zate hrangih a thih ahcun mi hmuahhmuah an thi a si. Khrih ih thihnak kha mi zate hrangih thihnak ah Pathian a siarmi a si. Cun a nungmi pawl cu anmai hrangah nung nawn loin an hrangih thi ih thosaltu hrangih an nun sawn theinak dingah anih cu mi zate hrangah a thi a si. Khrih ih thawhsalnak nun kan theih feng a si len, cumi in kan nunnak khalah Pathian hrangih nung ding hin ralṭhatnak, Pathian hrangih kan tlin tawkte hmang aw ve ding hin fimnak in pe a si. Pathian kan theih hlan rori ahcun kanmah ih hrang rori ih nun, cumi tla kan ruat a si men ding. Kan innsang hrang vial ih nun tla kan ruat tla a si men ding. Lole kanmah duhdawtmi hrang vial ih nun tla kan ruat si men ding. Asinain hi Khrih thosal nun kan theih feng a si ahcun Paul vekin a nungtu cu kanmai hrangah a si nawn loin kan hrangah a thi ih a thosaltu hrangah nung ve ding kan si timi Paul ih nun timi kha kan nunnak ah hin a um ve ding si. A pathumnak le a netabiknak ah Jesuh Khrih thawhsalnak zar ih kan comi ziang ha ti si len, amah neitu hrangah ruahsannak nung in pe a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi ruahsannak timi a thupi tuk. Filipi bung 3 cang 10 le cang 11 ah Paul cun hitin a ti, ka duhmi cu Khrih le a thawhsalnak ih cahnak kha tep ve sehla, a tuarnak le a thihnak khalah tel ve sehla, cutiin thihnak ihsin nunnak ah thawhter salmi si ve dingah ka ruahsanmi cu a si. Ruahsannak Paul ih nunnak a neitertu cu ziang si? Khrih ih thawhsalnak in si. Khrih ih thosal nawn lo sehla, Paul hin ruahsannak zianghman a nei nawn lo ding. Kannih khal in tuisun ni ah kan ṭuanmi zate hi minung ih in lawm le in porh ding fang lawng ruat in ṭuan sisehla, zaangfah za kan si ding. Asinain Pathian lam hoi kan cangvaihnak le kan ṭuannak zate kha a thawhsal vekin kannih khal ni ni khat khat ah thosal ve ding kan si ruangah a zate in kan hmu thluh ding, kan co thluh ding ti kha ruahsannak kan neih ruangah hi leilung tlun ih kan nunnak hnakin kan thawhsal tikih kan nunnak ding kha a thupi sawnmi si. Ruahsannak timi a thupi zet. Leilung tlun ih mah le mah a that awtu pawl kan ti ke. Awk that aw si ah maw? Innsawng sang taktak ih dawp that aw si ah maw? Nung paih lo ih mawṭaw hmai, tlangleng hmai ti vek ih mah le mah a bar awtu pawl khi a tlangpi tu ih an harsatnak zoh, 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 zoh tikah ruahsannak nei lotu pawl an si. Thihlohnak thu ah maw, remcan lohnak, sinpi lohnak pakhatkhat ruangah maw, nunsan ka nei lo, damsan ka nei lo tiin beidong ih cuti vek ih ruahsannak um nawn lo ih a ruat awtu pawl anmah tein an nunnak an la ṭheu. Asinain Jesuh Khrih a neitu cu, Jesuh Khrih a zumtu cu leilung tlun kan khualtlawnnak ah hin ziangvek harsatnak rong thleng khal sehla ruahsannak kan nei ziang maw? Kan Bawipa a thawhsal vekin kannih khal thosal taksa in kan thosal ve ding. Mithianghlim lawr ah kan Bawipa Jesuh Khrih in rong hruai kan rak nungdam lai sile, hi kan taksa a thi theimi, a ṭawnṭaimi hi mitṭhep kar rori ah thleng danglam kan si ding, a ti. Mangbangza kan taksa par a thleng ding. A thicia pawl khal an tho ding ih an thlan ihsin cutiin thawhsalnak kan Bawipa Jesuh Khrih a thosal vek rori in a zumtu zaten kan thosal ding. Hi lei kan ṭuanmi, hi lei kan cangvaihnak zate khal hi pakhat hman a lak a um lo. Cumi cu a sunglawi tukmi si. Cumi cu khat lamah tuisun ni ih minung dan ih beidong ding a si ko nain A mithmai khal thim remrem ding a si ko nain, a thanau ih um ding a si ko nain, asinain ziang ruangah so hiti a um thei, ziangtin so hiti a feh thei mi in ti tikah cuih ruahsannak par ih ṭhum aw dingmi kan rak si. Ziangah maw? Hitawk lei hi kan khualtlawnnak a si, kan thuanthu cemnak a si lo. Cumi cu a thawhsalnak rori in kan Bawipa Jesuh Khrih in amah khan in rak pe a si. USA Houston timi ah hin nu pakhat a pasal ih thihnak ruangah a kum tel rori hi nun beidong ih um a um. Mrs Robert an ti ih a piangthar lo, Jesuh Khrih a thei lo. Amah le kum upa si thlang, a pasal le kum upa si. Fate le an nei lo. A pasal Robert in a thihsan le vete hin a tuarna tuk lawmmam ih nitin rori hi thlan ah a va feh ringring. Thlan ih a va feh tikah malten a tuar dem deuh, zia um deuh ding ih a ruah lai ah a von ruat ih an dam lai caan a von ruat. A pasal thawi an zuk tete le an cangvaih dan a von ruat. Thlan ih a feh tam paoh khal len a riahsiatnak, a ninghannak a zual deuhdeuh ih nun paih lonak, nun beidonnak le nun phurrit zetnak in a nun a tuam. Cumi cu Pathian hnaṭuantu pakhat an inn hnen ih um cumi in a rak hmu. A tuarnak a na tuk ti hi a thei ih a pan lohli ngam lo. Thlan ih a feh a hmu ringring, a feh lam mithmai sia in a ra tlung, a kum tel lai a si thlang, a danglam lo lawlaw. Cumi si tikah a thinlung ah cuih Pathian hnaṭuantu cu theihtertu nei vekin ṭuanvo na nei ti theihtertu nei vekin sunglam ah Pathian thu va sim aw, Pathian thu na sim a ṭul ti theihtertu nei vekin pakhat a thinlung ah a khansa. Cule veten a fale hnenah, "Ka va sim ding, asinain ka sim hlanah Pathian hnenah thla kan cam ding. Hi kan unau nu hi a thinlung sangka Pathian in onsak dingin thla kan cam ding." Thla an cam ih, thla an cam hnuah thlanmual ah a va feh ih Pathian ih rundamnak thu a hleice in thawhsalnak thu hi a va sim. Misual ruangah kan hrangah a thi ho khaw. Phum in a um asinain a thosal taktak ho khaw. Amah ih a tontehmi testimony pawl a von ruah. Cuih Jesuh Khrih cu na zum, na pom, na cohlang a si ahcun nangmah khal na thi ve leh ding nain na thih tikah Pathian hnenah na thleng ding a si. Cu hi lei nun timi hi cu a rei lo, caan tawite sung a si. Hi lei a cem tikah hin na thosal ve ding ih van ah cutin na um ding a ti. A von ruat, a von ruat ih Pathian Thlarau Thianghlim in a bawm ih Mrs Robert cu a piangthar. A nunnak ah a um dah lomi ruahsannak thar a rung nung ai ha si nai. Tawkfang a vong rei tikah thlanmual ah a feh thotho lai. Asinain thlanmual a feh san a dang thlang. A hlan ih thlanmual a feh tikah cun va ṭap dingin, mitthli tla in, ninghang in, beidong zet ruahsannak hlauh thluh in a ra tlung ṭheu. Thlanmual a va thlen tikah a riahsiatnak a pung deuhdeuh. Asinain Jesuh Khrih a zum ih hi thawhsalnak ih ruangah ruahsannak Khristian in hmailam ah kan nei ti a theih feng ahcun lei a harsatnak kha a um lai ko nain thlanmual a feh tikah a nun a danglam. Ziang va tuah thlang? Thlanmual ah nitin cutin kum tawkfang tiang kha caan a hmang ih mi hrekkhat tla cun thlanmual evangelist tiah a hmin an pek. Mrs Robert kha ziang maw tuah? Cuih nun a neih tharmi Jesuh zar ih hnangamnak a neihmi le ruahsannak nung a neihmi kha lungngai riahsia ninghang ih a ṭap ih thlan ih a rami pawl hnenah, "Hitawk ah hin kan lei taksa ziam khal sehla, thi khal sehla, kan thuanthu a cem lo so khaw. Ruahsannak nung kan nei si, Jesuh Khrih thawhsalnak ruah kan thosal thluh ding, kutsak lomi van ah inn nuam kan nei, Jesuh Khrih zum ve uhla, cutawk hmun ah nan duhdawtmi khal nan tong ding, nanmah khal nan feh ding," a ti. thlanmual ah cun a feh sal nain thlanmual ah Thuthang Ṭha simin tikcu caan a run hmang ih, ruahsannak nung Pathian in a pek ih, a nunnak kha sullam nei zetin mah le mah zaangfah aw beidong ih hmang nawn loin Pathian hrangah nunnak a run hmang thlang a si. Cuvekin ziangvek thil a rung thlen khalah, minung lamdan ih a sia bik pit tawp thlen tik khalah, kan taksa thihnak tiang khal rung thleng ko seh, hitawk cu kan khualtlawnnak a si ti hi Jesuh Khrih thawhsalnak nun a theifiangtu pawl cun kan thei ih, Khrih a thosal vekin kan thosal ve ding, van kan inn ah kan tlung leh ding, kan thosal ding ti fengnak kan neih ruangah beidonnak a um lo leilung tlunah. Curuangah tuihsun ni ah hin Khrih thawhsalnak ruangah Thuthang Ṭha zum ding le simphuan ding kan nei si. Na nunnak ah tuihsun rori ah la lut lo li aw. Na pumpak nunnak rori ah cohlang aw. Na theihmi khal midang sim ve aw. Cawi Jesuh Khrih a thosal taktak timi thuanthu theih si loin nun rori a tongtu pawl nunnak ah lungawi lo a theih lo. Hnangamnak in an khat ih, mi ralhrut zet pawl an ral a ṭha ih, Khrih ruangah martar tiang an ngam a si. Cu Khrih thawhsalnak thil ti theinak theihfengnak hin kan nunnak ah ralṭhatnak cahnak khal in pe a si. A netnak le a pathumnak ah cun cuih thawhsal nun, Jesuh Khrih ruang kan comi a theifiangtu cu leilung tlunah remcaan, sinpi caan a um ding, sinpi lo caan a um ding. Hi leilung tlun ih thil thlengmi pawl hin an van ruahsannak a mitter dah lo a si. Hi lei hi cu kan khualtlawnnak a si. Hi lei hi cu reilote sung Pathian hna kan ṭuannak ding hrangih Pathian ih in retnak hmun a si ti an theithiam ih ruahsannak nung thawn nitin ke an kar a si. Curuangah duhdawtmi u le nau, Jesuh Khrih a zum, a co ngah, a neitu na si ahhin cun milian bik ih faniang na si, thluasuah co biktu na si. Na leidan ah sum le pai harsatnak hi pawl na tonmi le na duh vek ih thil a can lo ruangah thluasuah ka dong lo ti hlah. Thluasuah hmuahhmuah lakih a ropi bik Jesuh Khrih neitu na si. Curuangah tuihsun ni ah khawvel mi pawl vekin harsatnak caan ah thanau le beidong in ruahsannak nei loin um hlah uhsi. Kan hmaizawn ah ziangvek a ra thlengmi Pathian hnaṭuannak siseh, rawngbawlnak thil khal siseh, harsatnak khal amah Pathian zoh in, Jesuh Khrih zoh in ruahsannak nung thawn ralṭha zetin ke kar peh dingah ka lo sawm a si. Thosal Jesuh Khrih ih thluasuah thil ti theinak a ngaitu nan zate hnenah thleng hram seh.